Halo guys, temenin aku hias avatar yuk. Oke, kita pilih wajah dulu. BTW kalian kalau mau request komen ya. Sorry guys, aku bisik-bisik soalnya ada yang lagi tidur guys. Soalnya aku uploadnya malam. Lanjut ke hairnya. Buat hairnya aku mau bikin avatar yang cebol ya guys. Aku atur badannya dulu. Gini ya guys, aku mau pilih hairnya. Aku mau pakai hair yang rambut lin-lin. Maaf matanya nggak kelihatan. Aku mau pilih bajunya. Sorry bajunya dikit ya guys. Aku pilih celana dulu, habis itu t-shirt. Bingung guys. Ini aja deh. Selanjutnya t-shirt. Sorry guys, dikit karena aku capek bikinnya. Kita ke aksesoris. Pilih dulu guys. Salah lagi ya. Maaf guys, suaranya kurang jelas. Aku mau sesuaiin dulu. Bye. Nah udah aku sesuaiin nih guys. Sekarang aku mau apa ya? Pakai celana kali ya.
aja deh. Oke deh, udah selesai. Udah nih guys, rate 1 sampai 10 dong. Bye, assalamualaikum.